كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ДейтолгӀа гӀиллакх ду хӀара: إذا دخلت إلى مجلس فابدأ بالسلام على من فيه جميعا. Хьо цхьана мажлис чу ваьлча, цхьа нах цхьаьнакхетта вовшахкхетта Ӏаш болчу метте хьо чу ваьлча, массаьрга а салам даларца дӀаволало хьо боху дуьххьарчу. Хьо чу ваьлча: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». Я тахана, цхьадолу адам кхеташ доцучу хенахь, Аллахьера салам маршалла ду шуьга, я цуьнгара къинхетам бу шуьга аьлла, вайн маттахь гочдарца, масала. Питана ца хилийта цунах, цакхетам ца хилийта, оьгӀазло юкъа ца йолийта. Ӏеламнаха и гочдичи мегар ду аьлла хилча, иштта хьолехь и некъ лелар хӀумма а дац иза. Цхьаволчо олу хӀинца, суннат леладича, суннат питана хир ду олу ахь. Питана хир ду дера, суннат лелайча питана. Суннат лелайча питана хуьлуш хиларал совнах, ваджиб долу хӀума, цхьадолу хӀума ахь дича питана хуьлуш хуьлу иза. Имам Ибн Таймияс, Дала къинхетам бойла цунах, цхьайолу меттигаш юьйцу цо, цхьадолу ваджиб долу хӀума, и ваджиб долу хӀума ахь дича цунах хуьлуш долу зе алсам хилар бахьана долуш, и Ӏаддита дезаш нислуш, и ваджиб дан ца дезаш нислуш, цхьайолу меттигаш юьйцу имам Ибн Таймияс. Нагахь санна и ваджиб долу хӀума ахь дича, цунах хьан хуьлуш долу зе, вай питана боху и ма ду иза, цунах хуьлуш долу зе дуй, оцу суннатах я оцу ваджибах лууш долчу диканал сов долуш делахь, тӀаккха и ваджиб долу хӀума, и суннат долу хӀума ахь дар хьекъале дац иза, и нийса а дац иза, и бусалба дино де бохуш дац иза. И суннат долу хӀума ахь дичи, я и ваджиб долу хӀума ахь дичи, цхьана хӀуманна, цхьана дикачу хӀуманна, цхьана пайденна деш ма ду ахь иза. Дуй, цхьа дика хӀума хилийта, цхьа пайда ма бу, цхьа маслахьат олу цунах Ӏаьрби маттахь, маслахьат ду. Цхьа пайденна деш ду ахь иза. Дала цхьаъ хӀума а дика лерина а дац, цхьаъ хӀума а ваджиб дина тӀедожийна а дац, цунах схьаболуш цхьа пайда болуш бен. Цхьадолу хӀума вайна хууш хуьлу, цхьадолу хӀума вайна ца хууш хуьлу, шех хьаболуш болу пайда хӀун бу. ТӀаккха оцу пайданах, оцу дикачу хӀуманах, ахь деш долчу суннат долчу хӀуманах я ваджиб долчу хӀуманах схьадолуш долчу дикаллел а, цуьнах хуьлуш йолчу дикаллел а, цуьнах хуьлуш долу зе оцу хьолехь, оцу меттехь алсам дер долуш делахь, тӀаккха и хӀума дар догӀуш дац иза, хьекъале дац иза тӀаккха. Масал ахь далийчи, цхьана стаге ахь цхьа хӀума ма де аьлча, хӀинца диканиг де, вониг ма де алара, билламаш буьйцучу хенахь хьахдо иза Ӏелимнаха. Ахь цхьана стаге цхьа хӀума ма де аьлчи, цо кхин а галдаьлларг дийр делахь, и цо дийр хилар хьуна хууш делахь, тӀаккха цуьнга и ма де олуш дац ахь. Цо кхин а галдаьлларг дийр делахь, ахь цхьа вон хӀума ма де боху цуьнга, масала. Цо и Ӏадда а дитина, я и алар бахьана долуш кхин а галдаьлларг дийр ду цо. ТӀаккха жима долу хӀума, жима долу вон хӀума дӀадаккхархьама, кхин а доккха долу вон хӀума хуьлуьйтийла ма дац хьан, дуй? Жима долу вон хӀума дӀадаккхарчу хьайн дагахь хьан хуьлуш дерг кхин а доккха долу вон хӀума ду. Иза бусалба дино нийса лоруш дац, я тӀелоцуш дац иза цигахь, къаваӀид шу цигахь Ӏелимнаха билгалйина. ТӀаккха дукха хьолахь дуьйцуш долу масал даладо цунна, хӀинца вай доьшучу хенахь иштта и санна долу хӀума хьахаделча Ӏелимнаха далош масал дара иза. Имам Ибн Таймия, Дала къинхетам бойла цунах, шен мутаӀеллимашца, шен гонахь болчу шен мутаӀеллимашца, шен муридашца дӀавоьдуш хилла боху иза цхьана новкъахь. Воьдуш иза а волуш, къаьркъа молуш, хьуьлла моголо-татары, монголо-татары бохуш, уьш хилла кхетахь баьхкина тӀом беш тӀе, Дамаскан го бина, иштта, чу баьхкина хьал хилла церан цигахь дуьйна, уьш гина боху царна цхьана къаьркъа молуш ваххуьйшина Ӏаш. ТӀаккха, билггал цхьана жайни тӀехь дешна дуьйцуш дац ас иза, иштта цхьаболчу хьехархоша дийцарца сайна хезна дела дуьйцу ас иза. ТӀаккха хӀокхунна гонахь болчу мутаӀеллимаша тӀаккха оцаьрга и къаьркъа ма мала ала, уьш совцо тӀехьевдда боху уьш. Оцу салтий буй, царна тӀехьевдда боху уьш. Имам Ибн Таймияс совцийна боху уьш, Ӏадбита уьш аьлла. Вукхара тӀаккха ан-нахью Ӏанил мункар, вониг ма де алар, ваджиб дац вайна аьлла боху. Ваджиб ма ду иза, диканиг де алар, вониг ма де алар, ваджиб долу хӀума ма ду иза, бусалба нехан кхин ца хилча, ца долуш долчу, даккхий долчу хӀуманех ма ду и диканиг де алар, вониг ма де алар. И хӀума юкъара дӀадалахь, Дала Ӏазап тӀедожош долу хӀума а ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь ма-дийццара. Ваджиб долу хӀума ду-кх иза, суннат долу хӀума а дац иза, дац и тӀаккха. ХӀетте имам Ибн Таймияс Ӏадбита уьш аьлла боху. Къаьркъа молуш болу уьш ма ала цаьрга, ма де иза, ма даха цаьргара и къаьркъа дӀа а ма даккха, и ма де аьлла. ТӀаккха вукхара иза ваджиб хилча, иза а хилча, муха ду иза аьлла хаттичи, и цаьрга и молчара и тахана, и аша цаьрга и къаьркъа ца малайтичи, аша цаьргахь долу и къаьркъа дохайчи, я кхидичи, уьш шаьш хӀара мохк хьа а баьккхина, хӀара гӀала хьа а яьккхина, хӀокхахь Шайн хирг деш уьш лелаш хиларе терра, нехан чухула и къаьркъа мала хӀума лоьхуш лела уьш. ТӀаккха церан цкъа делахь бусулба нехан, бусулба зударийн Ӏовраташ, хьашт доцуш долу хӀума га хьашт доцуш болу нехан чу лелха уьш, чохь Ӏаш болу шайн паргӀат Ӏаш болу нах кхерабо цара, га хьашт доцуш болу зударий го царна, нехан хӀусамаш йохайо цара, нахе даьхни хьадоккху цара, и къаьркъа малархьама, керланиг эцархьама, даьхни хьадохуш, ахчанаш хьадохуш, шайн хирг леладо цара. Аша тӀаккха хӀинца уьш къаьркъа молуш хевшина Ӏаш бу, уьш царна хуьлуш долу зе, хӀинццехь царна хуьлуш долу зе, и къаьркъа малар хуьлуш дерг, иза царна шайна хуьлуш ду. ХӀинццехь. И цаьрга, и мала а ца малойтуш, цаьргара и дерг дӀа а даьккхина, и доха а дина вай и хӀума дичи, церах, цара дийр долчунах хьан хуьлуш долу зе, царна а хуьлуш ду, бусулба нахана а хуьлуш ду, дуккха а болчу. Цхьаъ хилла а ца Ӏаш, дуккха а зе ду цигахь хуьлуш аьлла цо тӀаккха. ТӀаккха цунах олу, нагахь санна хьо шина вонах цхьа дерг ца хаьржича ца волуш велахь, Ӏаьрбийн маттахь къаӀида ю иза, правило ю иза иштта. Бусулба Ӏилманашкахь. Шина зенах цхьа дерг ца хаьржича хьо ца волуш велахь, цаьршиннах уггар лахара дерг къобал дина тӀе а лаьцна, важа доккхах дерг духадоха дезахь боху. Цунна масалш ду уьш иштта далош, ахьа суннат долу хӀума, дича мелехь долуш долу хӀума ахьа, и дичи цунах бусулба нехан барт бухур болуш белахь. Цунах и адам кхета а ца кхетта. Царна и суннат дац моьтту, шайна дийцина а, хьехийна а ца хиларе терра. Цхьа йолу объективный причинаш эр ду-кх вай, объективный объяснение хила а мега цу балхара, царна и ца хьехара а, царна и ца дийцара а, Ӏелам нах юкъахь ца хилара а, дешна нах дуьйна дуккха а байина хилла хилара а, Ӏилма юкъара дӀадаьлла хилла хилара а, и хууш волчо дийца маьрша уьш хилла ца хилара а, дуккха а бахьанаш хила мега цу юкъахь. ТӀаккха и шайна дуьйцуш а, девзаш а ца хиларна, де и дийца аьтту хилла ца хиларна, царна и хӀума суннат дуй ца хаьа-кх. ХӀинца ас масал ма далара, хӀинца жима хьалха масал далара-кх ас, ас сайца хилларг масал далара-кх ас, и хьоша, хӀусамдас, цӀийндас ваха хаьа аьлча ваха хаьа бохуш долчу хӀуманца айса сайгара далийтина долу гӀалат далара. Суна и суннат дуй, и бусулба дин гӀиллакхах дуй ца хаьара хӀара жайна дешшалц масала. ТӀаккха девзаш дацара и хӀума. Иштта хӀума девзаш доцуш, суннат долу хӀума, дика долу хӀума, гӀиллакхах долу хӀума девзаш доцуш ма нисло. И шайна ца хаарна, и ца довзарна, и бусулба динах дуй ца хууш, цунна дуьхьал дерг а, я цуьнца догӀуш доцург а, и нийса ду моьттуш цхьа адамаш хуьлу. Ца кхетам хилар бахьана долуш, ца довзар бахьана долуш. И хӀума вайца хӀоранца а хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха ахь ваха а вахана цаьрга, и хӀума иштта ду бохуша, я девне ваьлча, и цара къобалдеш доций хьайна хаа а хууш, и дийца даьккхича ахь, я хьехо даьккхича, цара церан ответный реакци вон хуьлу. Цара еш йолу дуьхьало вон хуьлу. Цара хьоьца дов доккху, цара вовшашлахь дов доккху, цара, олуш долу хӀума а олу, чӀогӀа гена долу и гӀуллакх масала. Иза вайн массарна а хууш девзаш ду, иза дийца ца оьшу, карладаха ца оьшу. ТӀаккха цунах хьан хилла долу хӀуманаш а, цунах хьан хилла йолу результаташ, цуьнан жамӀаш а вайн массарна а хууш ду, девзаш ду, цхьа жимма и гӀуллакх лелийна болчарна девзаш ду. Дац, хӀинца кхуьуш болчу кегийчу нахана девзаш дац иза. ХӀинца хьала а кхиъна, хьалхе дуьйна дӀа цхьа хӀума лело гӀиртина боцучарна царна девзаш дац иза. ТӀаккха нагахь санна ахьа суннат долу хӀума де аьлча, и адам цунах кхета а ца кхетта, цара хьуна еттар хилча, масала. Цхьадолчу мазхӀабашкахьа, хьанафи мазхӀабехь, масала, дуьйцуш ду-кх иза, цхьадолчу мехкашкахьа, вайн шафиӀи мазхӀабехь а и ташаххуд доьшучу хенахь, эттхьиг доьшучу хенахь, «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ» аьлча, пӀелг хьалаайбар суннат ду, хьалаайбеш бу вай иза и пӀелг. Цхьа кхечу мазхӀабашкахь меттах бохуш бу. Вайн мазхӀабехь, масала, хьалаайбеш бу иза. Хьанафи мазхӀабехь и пӀелг айбеш бац. И пӀелг хӀунда айбо аьлла, кагбеш меттиг еанера боху цхьаболчара. ХӀинца ахь и оцу шен мазхӀабехь дерг Ӏамийна оцу стага жималлехь дуьйна дӀа. ТӀаккха цо ваха а вахана оцу кхечу мазхӀабехь волчо и пӀелг хьалаайбичи, иза бусулба дин дуьхьал ду моьтту цунна. Ламаз галдоккхуш ву аьлла хета цунна. Иштта кхетам бу цуьнан. Кхоччуш Ӏилма дала ма деза цуьнан, дӀа ца делла дела. ТӀаккха и пӀелг цо хьаэцна, саттийна кагбина меттигаш ю боху, масала. Ца кхетам бу-кх оцу стагехь. Оцу нахана иштта и ца кхетам хилча оцу нахехь, и суннат долу хӀума дӀа а даьхьна, и дар бахьана долуш хьайн пӀелгаш кегдайтар хьекъале дац иза, нийса дац иза, гӀалат ду иза. Бусулба дино къобалдеш, бусулба дино тӀедуьтуш дац иза. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате аьлла цо, цунна масал далийчи, и хьан къам аьлла цо Ӏайшате, Дела реза хуьлда цунна, хьан къам бохург ду, къурайши тайпа ду цо дуьйцург, ша Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа. И хьан къам ма хӀинца бусулба дине деана дацахьара, и нах хӀинца бусулба дине баьхкина уьш бацахьара, и КаӀбат ИбрахӀим дина долчу куьцан кепехь, ИбрахӀим дина хиллачу кепара КаӀбат и хьаьжцӀа юхадийр дара ша аьлла цо. ХӀинца цхьа горга меттиг ю-кх цигахь, цхьа горга КаӀбатан хьалха, иза КаӀбат хьалха, и гӀишло, КаӀбат гӀишло хилла ю иза хьалха. ХӀинца лаьтташ ерг йиъ ков ю гӀишло, ша пенаш диъ ков пен болуш ду и КаӀбат. ХӀинца делахь цунна хьалха йолу и цхьа горга меттиг, иза оцу КаӀбатан гӀишлонех гӀишло хилла иза. ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, иштта дина хилла ду и КаӀбат. ТӀаккха делахь и ИбрахӀим-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, и дохийначул тӀаьхьа юхадечу хенахь, оцу диъ ков долуш юхадина иза, и меттиг юкъа ца ялийна, цунна пен ца бина. ТӀаккха оцу Маккахь болчу оцу нахана иштта шаьш бечу хенахь дуьйна дӀа иштта гина, иштта кхиъна, иштта и гуш хилла царна, уьш бусулба дине баьхкина боллушехь, цара бусулба дин тӀелаьцна доллушехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхина, оцу Маккин тӀехь дола деш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воллушехь, шийгахь дуккха а ницкъ боллушехь и хӀума дан. Уьш хӀинца бусулба дине баьхкина уьш бацахьара, хӀинца бусулба дин тӀелаьцна, дукха хан йоццуш бусулба дине баьхкина уьш бацахьара, и КаӀбат ИбрахӀим ма-дарра, ИбрахӀим боьттина болчу бух тӀехь, цо бина болчу бух тӀехь юхадийр дара ша аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду, ша хӀинццехь и доха а дина, и юхадан ваьлча, уьш кхетар бац, цундела уьш бусулба динах бух бовларна кхоьру ша. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад КаӀбат дохош ву аьлла, цигахь цхьа питана а даьржина, ша дийр долчу оцу дикачу хӀуманах хир йолу последствий, результат, жамӀ доккха вон хиларна кхоьру ша, цундела ца до ша иза аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига. И масалш далийча суннатера кхиъ ду, асхьабашкара кхиъ ду, дуккха Ӏелам-наха дийцина билгалдина вахьдиллина ду иза. Довза дезаш хӀума ду иза, хаа дезаш хӀума ду иза. Хир долу жамӀ дуй, иза муха хир ду хьажар, имам ШатӀибис, масала, Ӏелам стага фатва лучу хенахь баха. Ӏелам стага фатва лучу хенахь, имам ШатӀибис ал-Мувафакъат олу жайна ду цуьнан, Макъасиду шариӀа дуьйцуш, усул фикъхера жайна ду цуьнан. Цу тӀехь баха имам ШатӀибис, цхьаммо цхьа фатва луш делахь, цхьаммо цхьа хӀума, хӀара хӀума дан мегар ду, хӀара хӀума дан мегар дац аьлла олуш делахь, цхьана хьоле хьаьжжина, цхьана стаге. Цунна тӀехь цуьнан декхар ду баха, и ша лур долчу фатва жамӀ муха хир ду хьажар. ЖамӀ бохург результат бохург ду. И ша фатва делча цо и ша фатва ма-даллара и хӀума дичи, муьлхачу хьоле доьрзур ду и хӀума хьажар. Декхар ду цуьнан баха иза. Цундела хила тарлуш ду баха, цхьадолу хӀума, окхо лур долу фатва, дала дезаш долу фатва, цуьнан шен хьукма ваджиб долуш. Делахь и ваджиб долу хӀума хӀокху стага оцу хьолехь, оцу хенахь дичи, цуьнах хьан хир долу зе доккха хир долуш. ХӀара ваджиб хӀоттийна долу пайда кхочуш хир боцуш, цуьнах хир долу зе доккха хир долуш, цундела цо и ваджиб долу хӀума, и хӀума Ӏадда а дитина, цхьа кхидолу хӀума ала дезаш нислуш хила мега баха цо. Оцу кепара цхьадолу хӀума хьарам хила мега баха, и хьарам ду аьлла цо цуьнга аьлча, и хьарам долу хӀума цо Ӏадда дитича, цуьнах хьан хуьлуш долу зе дукха а хилла, алсам а хилла, жамӀ дуй цунах хир долу зе, и хьарам долу хӀума а ца олуш, цо цуьнга цхьа кхидолу хӀума ала дезаш меттиг хила тарло баха цо. Имам ШатӀибис ал-Мувафакъатехь деш ду. Айхьа цхьана хӀуманна жоп лучу хенахь, айхьа цхьана хӀуманна цхьа хӀума хьоьхучу хенахь, олучу хенахь, цуьнан тӀаьхьало муха хир ю? ТӀаьхье муха хир ю цуьнан? ТӀаьхьало муха хир ю цуьнан? ЖамӀ муха хир ду цуьнан? Мича доьрзур ду и хӀума? Пайдане доьрзур ду иза, дикане доьрзур ду иза? Хьажа везаш хӀума ду иза ма. И хӀума хьанна хуур ду? И хӀума хьанна девзар ду? Ӏелам стагана девзар ду, Ӏилма девзаш волчунна девзар ду иза. Цуьнца хьекъале волчунна, ойла еш волчунна, оцу вай дийцинчуьнца тоам бу аьлла хета суна. Оцу вай далинчу масалшца вуьштим дийца дуккха а ду иза. Масалш дало а дийца, Ӏелам нах далинчуьнца дийца дуккха а ду иза. Цундела нагахь санна воккхачуьнга салам делча, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлча, воккха верг воккханиг кхетар волуш вацахь, и цо хӀума цунна тамашийна хеташ делахь, и цунна дика хеташ дацахь, цундела шен маттахь, нохчийн маттахь гочдина ала мегаш ду иза цуьнга. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан массо а диканаш, беркаташ хуьлда шуна, я хуьлийла хьуна аьлла, иштта ала мегаш ду иза. Ӏелам наха и мегар ду аьлла, имам Нававис Равдат-ТӀалибин тӀехь а, кхидолчу жайнашкахь а хьахийна билгалдеш ду иза. Таржама я мегаш ду аьлла цуьнан. Коьртаниг маьӀна ахь дӀалуш хилчахьана. Шейх Абдул-Фаттах бах: «وإذا أردت المصافحة لمن فيه فابدأ بالأفضل أو الأعلم أو الأتقى أو الأكبر». Хьо дуьххьара цхьана мажлисе чу ваьлчи, дуьххьара ахь хӀун де аьлчи, салам даларца дӀадоладе ахь бах хьо чу валар. Салам даларца дӀадоладе. ТӀаккха хьайна куьг дала лиъча, салам дели ахь чу ваьлча, куьг дала, куьг доккху вай салам лучун. ТӀаккха хьайна куьг дала лиъчи, муьлхачунна тӀера дӀаволало хьо аьлчи, цу чохь болчарна юкъахь уггар веза верг вуй, дозаллехь веза верг вуй, афдал боху, уггар везаниг боху ду иза. Уггар везачунна тӀера дӀадоладе и салам далар, куьг далар бах цо. أو الأعلم, я Ӏилманца уггар гӀоле волчунна тӀера дӀадоладе бах. أو الأتقى, я Делах кхерарца уггар гӀоле волчунна, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш волчунна тӀера дӀадоладе. أو الأكبر, я хенаца уггар воккха волчунна тӀера дӀадоладе бах. Цу мажлис юккъера куьг далар. Чу ваьлча массаьрга а цхьатерра салам ло, куьг далар гӀоле волчун тӀера, веза волчун тӀера, Ӏилман сов волчун тӀера, хан воккха волчун тӀера дӀадоладе боху. ولا تبدأ بأول من تراه في أول الصف ولو كان من جهة اليمين إذا كان مفضولا. Хьайна дуьххьара хьо чу ваьллачу хенахь, дуьххьара хьайна уллехь хӀоьттина болчу могӀехь, лаьтташ болчу могӀехь, лаьтташ волчун тӀера дӀа ма волало боху куьг даларца. Нагахь санна и хьо дӀаволалуш волу таг кхечерал дозаллехь лахара волу таг велахь, даржехь кхечерал лахара, дозаллехь лахара волу таг велахь. Масала, иза уггар воккханиг вацахь царна юккъехь, я Ӏилманца уггар сов верг и вацахь, я Делах кхерарца уггар дика верг и вацахь, цу чохь цул гӀоле верг велахь, цул дозаллехь веза верг велахь, цул Ӏилманца сов верг велахь, хенца цул воккха верг велахь, и аьтту агӀор велахь а, цунна тӀера дӀа ма волало боху, жимачун тӀера, я Ӏилманца сов воцучун тӀера, кхечун тӀера, цу чохь цул везниг ван а волуш, цул гӀоле верг ван а волуш, и хьайна аьтту агӀор лаьтташ велахь, куьг далар цунна тӀера дӀа ма доладе боху. وتدع الفاضل أو الأفضل. Диканиг я гӀоле верг Ӏадда а витий, гӀоле воцучун тӀера, я дика воцучун тӀера дӀа ма волало боху, иза аьтту агӀор вара алий. فإنما يبدأ بصاحب وصف يفضل به الحاضرين. И дӀадолор, куьг далар дӀадолор хьанна тӀера хила дезаш ду аьлча, кхечаьрца доцуш долу куц шеца хиларца, кхечерел веза волу стаг вуй цхьана хӀуманца, кхечаьрца доцуш долу куц, кхечаьрца доцуш долу дика хӀума шеца хиларца, оцу кхечарна юкъахь къаьсташ дозалла лайца къаьсташ волчу стагана тӀера, цунна тӀера дӀадоло дезаш ду боху и куьг далар. Масала, тахана цхьана нахана хьо тӀевахча, царна юкъахь лаьтташ виъ-пхиъ стаг велахь, церах аьтту агӀор лаьтташ верг юккъехь лаьтташ волчул жима ву, масала. Оцу аьтту агӀор лаьтташ волчуьнга дала ца деза дуьххьара куьг, тӀевоьдучу хенахь массаьрга цхьатерра салам лур ду. Куьг далар юккъехь лаьтташ волчу воккхачун тӀера дӀадоло деза. Юккъехь лаьтташ волчу воккхачун тӀера дӀадоло деза. Я Ӏелам стаг велахь, оцу юккъехь лаьтташ верг, цунна тӀера доло деза. Я Делах кхерарца вевзаш, алсам вевзаш иштта верг велахь, вуьйш иштта вацахь, цунна тӀера дӀадоло деза. Иштта хьо цхьана хӀусам чу ваьлча а, цхьана мажлис чу ваьлча а, мичча меттехь хилча а ду. فإن لم تعرف فيه أفضلهم. Нагахь санна хьайна оцу нахана юкъахь уггар везах верг хьайна ца вовзахь, уггар везниг мила хуьлу ву царна аьлла, хьайна и вевзаш ца хилахь, أو تساووا بالفضل، أو تساووا بالفضل, я уьш дозаллехь цхьатерра белахь, масала. Де берриге цхьатерра мутаӀеламаш бу уьш, я берриге цхьатерра Ӏелам нах бу уьш, масала. Я берриге Делах кхоьруш нах бу уьш, масала. فابدأ بأكبرهم. Оцу хьолехь тӀаккха ханна уггар воккха волчун тӀера дӀадоладе боху. Хенаца воккха волчун тӀера дӀадоладе. فإن هذا لا يخفى شأنه غالبا. ХӀунда аьлча и хенаца воккха хилар дукха хьолахь къайладоьдуш ца хуьлу иза, ца хууш ца дуьсу иза хенаца воккха хилар. ТӀехьаьжча ган ма го иза, къаста ма къаьста иза, духарца а къаьста, юьхь-сибатца а къаьста, йолчу мажаца а къаьста, кхидолчу хӀуманца а къаьста иза хенаца воккха верг царна юкъахь. ГӀоле верг мила хуьлу ву, дозаллехь гӀоле верг мила хуьлу ву, Делах кхоьруш верг алсам мила хуьлу ву, Ӏилманца алсам мила хуьлу ву, цхьайолчу хенахь ца хууш тарло. Хьайна и билггал церах уггар везниг мила хуьлу ву ца хаахь, я церан дозалла массо а хӀуманна тӀехь цхьатерра хилар билгалдалахь, тӀаккха хенаца уггар воккха волчун тӀера дӀадоладе боху, хӀунда аьлча иза къайлаха дуьсуш ца хуьлу иза, ца къаьсташ ца хуьлу иза дукха хьолахь. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла а ма ду боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь аьлла а ма ду боху: كبر، كبر. Воккха верг хьалхаваккха, воккха верг хьалхаваккха аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду боху иза иштта хьадисехь. وفي رواية, кхечу риваятехь, оццу хьадиса, уьзза хьадиса, хӀинца жимма тӀаьхьа вай дуьйцур долчохь деана ду иза, и хьадис, мичахь аьлла ду цо, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀуш дуьйцуш ду иза, кхечу риваятехь аьлла ду боху, хенаца воккха верг хьалхаваккха аьлла. Шерашкахь воккха верг, хенаца аьлча, шерашкахь воккха верг хьалхаваккха аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду, дийцина ду. رواه البخاري ومسلم. Иза хьадис, иза цул хьалха дерг и шиъ имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду и ши хьадис. Кхечу хьадисехь аьлла ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: وابدؤوا بالكبراء أو قال بالأكابر. Аша дӀадоладе, элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана нахе, хӀай нах, аша дӀадоладе баккхийчаьрца, баккхийчарна тӀера дуьйна дӀадоладе аша, аьлла, иштта элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь. رواه أبو يعلى والطبراني في الأوسط. И хьадис Абу ЯӀлас а, ТӀабаранис а Ал-Авсат олуш долу хьадисан жайни тӀехь цигахь дийцина ду боху. И хьадис хӀинца хӀара шолгӀа хьадис. Дуьххьарлерниг Бухарис, Муслима а дийцина дара. ХӀара шолгӀаниг цу шиммо дийцина ду, Абу ЯӀлас а, ТӀабаранис Ал-Авсат тӀехь а, тӀаккха Ал-ХӀайсамис а МаджмаӀу Заваид тӀехьа и Абу ЯӀлас дийцина долчу хьадиса иснад дийцина берш уьш, я Бухаричина, я Муслима жайни тӀехь богӀуш берриш бу, церан билламашца богӀуш берриш бу уьш. И вуьшта аьлчи, и иснад нийса ду цуьнан оцу хьадис бохург ду. МаьӀна цуьнан и бохург ду цуьнан.